Bawrtsanq sanqbof. Bawrtsanq sanqbof-aq, Leqbir sanqbof-anr nae oetsaf ghae taq-euq yaerbof yawoer-euq lafkhoer nae oeqpur tiq pur mae. Heqbyaer dawq bar mitzvah laer aernar, bawrtsanq laer aermawf-euq. Sanqbof heupur-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq nar, sarjax-euq mirtsaq-anr urler-eu laer bawrtsanq bawrdanr can-euq garkawv deuq mae. Sarjax-euq mirtsaq laer aer-eu heu-aq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqnaeq-eu mirtsaq pyeuf-eu mae. Yawmuiq paq-aer can nar, jawrnan nyiq jaw taef-aer cankeuv nya cae. Irsaqleqlav tsawrhaq 40 khof byanni can-awr nae taef-aer cankeuv-euq mae. Heu 40 khof-eu lafkhoer-aq, garkawv yawmuiq yawdoer ghawqmya jeq yapuq yamawr pyeuflar-awr nae taef-aer sarjax-euq mirtsaq-anr urler nya-euq mae. Bawrtsanq sanqbof-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq nae can-eu ngaq deuv bir nya-euq mae. Jawrduq smq tsanr hawr-eu garpaer-anr can ngae nyiq gar dawqtawvluf ngaq deuv. Jawrduq jawrzar-aq smq tsanr, garma-anr can ngae nyiq pov pyeuflar-euq garkawv deuq mae. Jawrduq jawrzar yawbae tsanr-aq, Sirnav gawqjawq-anr mae. Khoernar, garma-anr dov-ir-awr nae Paqlaq bawrtsanq bawrdanr jawrnaq mr-euq mae. Khoernar, Paqlaq bawrtsanq bawrdanr nae dov-ir-awr nae Morbav daega-anr jawrnaq mr-ir-euq mae. Khoer-aq, Yawrdaq lawrbaq dawqpae lavkeuv-awr nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq dawrnaq-aer jawrnaq mrlar-euq gar bawrtsanq sanqbof heugar saqlar-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq aqgeu gar jawrnaq mr-awr nae pawrdov-ir le laer nar, Miqyaer-euq dawqma sarjax bawqkeuv baf-awr nae, Miqyaer nae nanghanr paw bi joe shmr-euq mqdmr khoer luv-ir nar, aqyawfmaf khawf turlar-awr nae cantae ghae-euq mae. Garma-anr can ngae, garkawv ghawqmya jeq dovlar-euq mae. Garkawv khoerdeuq-aq, Miqyaer-euq baoq yamawr, Miqyaer yarkhaq dar-eu yamawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khawf yamawr-eu garkawv deuq mae. Sirnav gawqjawq-anr nae dovlar ngae-anr of khof-ir ma. Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr gar tiq khof byanni jawrnaq mr-euq mae. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq tserdawq khawf za-awr, saqpar saeqghawv khawf heugar tsov-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Sirnav gawqjawq-anr nae maqdov-ir minav-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq guirzaq-euq nanqmyaq ghov-euq mae. Khoernar, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawfmaf baqmaf baqmur aqjox-aer maf-awr aqjox-aer yamur-eu la laer maeqnaeq-eu mae. Aqyawfmaf jawr-eu ghanrcae-aq, saqpar saeqghawv jav-awr nae, saqpar saeqghawv-euq tiqjawq-aq, Leqbir tsawrhaq, pirma tsawrhaq deuq jawrjawq taq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer saqpar saeqghawv-eu khoertav joe shmr le-awr, Miqyaer-euq uqdmr javle-euq mae. Khoernar, garma-anr dov-ir ngae, pirma deuq nae saqpar saeqghawv hawr-eu dawqma sarjax bawqkeuv baf-awr nae, Leqbir tsawrhaq deuq cantae gar, Yurdav arjeuq deuq-aq, Irsaqleqlav arjeuq nuideuq-euq maeqhu, Leqbir arjeuq-euq maeqnan cantae luf-eu mae. Khoernar, Sirnav gawqjawq-anr jawrnaq mr khoer dovlar nae can ghae laf nar, Paqlaq-euq bawrtsanq bawrdanr can ghae laf-euq mae. Aerkhawf, Sirnav gawqjawq-anr nae dovlar-euq nyiq nan smq nan byanlar nar, Irsaqleqlav tsawrhaq ardanq bae-awr nae dawq ghofdov-eu mae. Khoeruqtaf, Morseq-euq aryuif Mirliqyav hawr-eu aqyawf-euq ardov Aqloq khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq khoermyav ghae-eu tsawrhaq-euq maeqshi dawq ghofdovlar-euq mae. Khoernar, Paqlaq-euq bawrtsanq bawrdanr larkeuv-euq mae. Khoergar larkeuv ngae tiqjawr, Morseq khoeqsho hawler-eu tsawrhaq 12 ghaq khaerdov lef-euq mae. Khoeqsho hawler-euq khoer 12 ghaq ghofkeuvle ngae, nyiq ghaq aqyawfmaf nuima keuv-awr nae laqkhaq caer-eu mae. Aqduimaf ya yurgeuf ler nga laer. Aerkhawf, nuideuq 10 ghaq aqyawfmaf maqjan coer-aer guv-eu nuima Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi anr-ir-awr nae, aqduimaf aqcawq nae yabi lavsaef byovjir nga laer dawq ngaeqlar-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae Morseq-anr puiq-eu tsawrhaq dovlar-awr nae, aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr ghof-ir ma laer puiq-awr muir-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkhaq dar-euq mae. Aqjox dar-euq nga laer aernar, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar ngae, tsawrkhav khavlar-euq deuq-aq, bawrtsanq bawrdanr yashir byovjir ni Miqyaer yarkhaq dar-euq mae. Aqyawfmaf-euq zaq taef-aer sarjax-euq mirtsaq-anr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr urler nya-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Paqlaq bawrtsanq bawrdanr nae Morbav-euq daega-anr lar-eu laer par can dovlaf-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer maqngeur, Morseq aqyawf ghaq ghae Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-eu jeq mr-euq mae. Miqyaer nae dawq ngaeq laer aer-eu taef khawf, aqyawf gawqyoeq yur-awr nae khaqlo-anr nyiq pov byanni diq-euq mae. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq dawq ghofdov-eu mirnae arlawr dovlar-awr nae ghawqmyani bi tov saef-euq mae. Khoerngae, Miqyaer Morseq-anr guiqshuir arlawr bi janr-awr nae, haw-eu tsawrhaq deuq maqshirni yataq ler-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq puiq-awr muir-eu lawr khawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq mawrlar-eu mae. Nargawr bi taqler, dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqnav kaqmur bi gale-awr nae, 40 khof byanni aqyawfmaf-anr bi dzaqdaev daev-aer bi can-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq Morbav daega-anr jawrluf ngae, arcuiv sharnoeq paq-aer ghae-eu garkawv pyeuflar-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Morbav daega-anr larkeuv ngae, Morbav-euq sanqpaq Baqlav guv-awr nuikhanr maqshir-eu mirnae, Shavmav Baqlaqm-anr kur-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer bi yaf-euq mae. Khoernar, Shavmav Baqlaqm heughaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer yaf-eu laer ghae ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer maqbi yaf ni-euq dawq ngaeq bi ghae naeq-euq mae. Smq pov byanni Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer yaf-eu laer ghae-euq khoer, smq pov luf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawq ngaeq ghae naeq-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu aqgeu jeq nga laer aernar, aqyawf yaqkhaer yaf-eu laer ghae-eu khoer dawq ngaeq ghae naeq-eu arsaq saq ngae pov, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nae sanqpaq tiq ghaq dovlar-awr nae dzoeqdzaq aqyawf-euq bafpu khoertav jav taef-a laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq mae. Heu ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq ardanq baelar ngae nanqmyaq tser mr haw-euq lof-aer, heu ngae khawf tiqpov Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nanqmyaq par tser mr haw-euq mae. Khoernar, Morseq aqyawf-euq daefzir arsaq saq-eu aryamq keuvlar-awr nae, Morseq maqghawq-ir minav-aer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawq ngaeq ghae naeq-euq mae. Bawrtsanq sanqbof-aq, Kaqnaq mirtsaq, sarjax-eu mirtsaq-anr urler-eu laer laeqhmq-eu gar heugar saq-euq mae. Bawrtsanq sanqbof lafkhoer ardanq bae gar nae yawluiv luiv-aer tiqpov paraer ma. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq nar, Sirnav gawqjawq-anr Miqyaer nae zanrdawq khofdawq 10 dawq bifnaeq-euq mae. Khoernar, saqpar saeqghawv bitsov-awr, pirma deuq shawrtsaq tsov-awr nae Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq ghanrcae jawrle-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr tiqkhof byanni jawr-euq nar, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr le-eu laer candov lef-euq mae. Bawrtsanq sanqbof-aq, smq pav bir nya-eu mae. Aqyawfmaf nae jawrnaq mr-eu jawrduq-anr dawqpae taq-awr nae, ardanq baelar ngae deuvma 1-anr nae 10 keuvni-aq, Sirnav gawqjawq-anr jawrnaq mr-awr, khoergar nae dov-ir-euq nar, Paqlaq bawrtsanq bawrdanr jawrnaq mr-euq mae. Khoergar nae nar, Morbav daega-anr jawrnaq mrler-euq mae. Bawrtsanq sanqbof ardanq baelar-euq naeq-aer deuvma 1-anr nae 4-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nanqmyaq ghov-euq mae. Khoernar, Irsaqleqlav tsawrhaq jawrnaq mr ngae, saqpar saeqghawv Irsaqleqlav tsawrhaq-euq ghanrcae bijav-awr nae, tiqjawq-aq Leqbir tsawrhaq pirma deuq yajawr-awr nae, arjeuq nuideuq-aq jawqjawq-aer aqgeu paw aqjox yajawr la laer Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer jawrnaq mr-euq mae. Yurdav aqyawfmaf-euq uqduq paw jawr-eu arjeuq bipyeuf-euq mae. Khoernar, deuvma 5-anr nae 10 keuvni-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq ghanrcae jawrle nyani-euq muiq-eu shawr-eu zanrsanrkhof aqjeq jeq aqjox jox-aer yajav la laer aernaeq-euq mae. Khoernar, bawrtsanq deuvma 10 lafkhoer Miqyaer-euq mqdmr khoer dov-ir-awr nae maeqhu paw Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae-eu gar yamawr-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-euq dawqpae nae dovle-euq nar, aqyawfmaf ardanq bae-awr nae khoerjeq heujeq dzaqdzaq dawrdawr dawqghof dovlar-euq mae. Aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr ghof-ir ma laer khawf aerlar-euq mae. Khoernar, deuvma 12-anr Morseq-euq aryuif Mirliryav hawr-eu aqyawf ardov Aqloq khawfni-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqshi Morseq-anr peuq-awr muir-euq mae. Deuvma 13-anr nae 19-anr keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq Paqlaq daega-anr larkeuv taq-awr nae jawr ngae pyeuflar-euq garkawv deuq mae. Heu ngae, Morseq nae khoeqsho haw-eu tsawrhaq 12 ghaq khaer-awr nae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr bi khoeqsho hawler-euq mae. Ghofle ngae, nyiq ghaq nuijan anr-eu lafkhoer yurgeuf nya taef-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, nuideuq 10 ghaq maqpyeufler nya luf-a, maqdeuv ghaq nya luf-a, maqyurgeuf nya luf-a laer aer-eu mae. Khoerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Gaqlaev hawr Yawrsuv-eu dawq maqngeur-eu, nuideuq 10 ghaq-anr narhaq-awr ghaq baqlar taq-awr nae dawqghof dov-eu mae. Aqyawfmaf guvlar taq-awr nae Morseq-anr puiq-awr muir mawf-eu lafkhoer Irjirtuv mirkhanq-anr ghof-ir ma laer aqyawfmaf baqmaf baqmur mur-euq mae. Heu ngae, Miqyaer nuima paerlar-awr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavcawv byovjir ma laer aer-eu gar, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq danzar dan-awr nae Miqyaer-anr tanqshar-euq mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-eu gar dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-anr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq yawkhav-aer tanqshar-euq mae. Deuvma 16, 17-eu lafkhoer, Korlav maeqhuq maeqnan nan-awr nae Morseq hawr-eu pirma Aqloq-anr iqbax taq-euq mae. Heu ngae, Miqyaer mirtsaq bi tsawq pavlar-awr nae puiq-awr muir-eu deuq-anr bi myof anr jir-euq mae. Khoernar, Paqlaq-eu bawrtsanq bawrdanr nae dov-ir-awr nae garpaer-anr canluf ngae khawf garkawv dovlar-euq mae. Aqyawfmaf Morseq-anr aqjeq ghae-eu bawrtsanq bawrdanr bishir-eu laer Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-euq le laer kharngeur-eu jeq dawqghof pardov-eu mae. Aqyawfmaf ircuf dawr-eu maqjav nga laer aer ngae, Morseq Miqyaer-anr tanqshar ngae, Miqyaer Morseq-anr khaqlo-anr dawq ngaeqghae-awr ircuf bidov le-awq laer aernaeq-euq gar, Morseq nuima paerlar-euq mirnae, Miqyaer aer-euq lof-aer maqmr ni, aqyawf-euq nuikhanr jav-awr nae, Ngar Miqyaer nga laq, nawmaf-anr ircuf yabi lar laq laer aer-awr nae, khaqlo-anr nyiq pov diq ghae-euq mirnae aqyawf mrlaeq-euq mae. Khoermirnae, Morseq yawqha-euq khoertav Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-euq mae. Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr maqya urler ni, bawrtsanq bawrdanr yashir-euq mae. Khoernar khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq par puiq-a siq, dawqghof par dov-a siq. Heu ngae pov-aq, Miqyaer arlawr bidov lar-awr nae aqyawfmaf-anr bi tov saef-euq mae. Heu ngae, Miqyaer nae Morseq-anr guiqshuir arlawr bijanr-awr nae, haw-eu tsawrhaq maqshir ni yataq ler-euq mae. Hawngae tiqjawr, maqmuiq-eu jeq-anr nae yawmuiq jeq bidov lar, shir-eu jeq-anr nae daef-eu jeq bidov lar, yarkhaq dar-eu lafkhoer Miqyaer ghawqshaq gaq-eu garkawv mawrlar-eu mae. Khoergar nae nar, Irsaqleqlav tsawrhaq Morbav daega-anr larkeuv-euq mae. Heugar larkeuv ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq jawrnaq mrluf ngae, Shavma Baqlamq laer kur-eu tiq ghaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer yaq-eu laer dovle-euq mae. Aqjeq mirnae dovle-euq nga laer aernar, Morbav-euq sanqpaq Baqlav nae pyur ghawqmyani bif-awr nae, aqyawf-anr ja-awr nae yaqkhaer bi yaq le-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Morbav-euq sanqpaq Baqlav Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guv-eu mirnae, yaqkhaer bi yaq-awr nae bi cawv-ir jir ni gharduq laer noeqtmq-euq mae. Smq pov byanni Shavma Baqlamq heughaq pyur yur-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer yaq-eu laer ghae-euq mae. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, smq pov byanni Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-awr nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoer-aq, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq ngaeq-euq mae. Arsaq saq-eu pov-aq, Baqlamq Miqyaer nae panmaeq-awr bimawr le-euq gar aqyawf ngaeq ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq ghanrcae nae sanqpaq tiq ghaq dovle-awr nae dzoeqdzaq mr taef-a laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Morbav daega-anr jawr-awr nae dawqghof dov puiq-awr muir-eu nuima anrluf-eu law hawr khawfni, khoerbav yawgor-anr jawr-awr nae Baqlamq nae dawq ngaeq bighae-awr, Miqyaer gharduq bingaeq danluf-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq khawf ngaeqkeuv aerkeuv taq-awr nae, zaqnyir zmqdan sanqbof lafkhoer, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer khawf aerkeuv taq-euq uqtaf, ghaqkhaer deuq-euq sanqbof lafkhoer khawfni-eu garkawv heudeuq-anr ngaeqkeuv aerkeuv taq-euq mae. Garkawv heudeuq-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aernoeq naeq-eu garkawv pyeuf-eu mae. Khoernar, bawrtsanq sanqbof arsaq saqlar gar, Irsaqleqlav tsawrhaq nanqzaq deuq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr urler-eu laer ghae-eu gharduq laeqhmq-eu garkawv deuq boftaq-euq mae. Heu ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nanqmyaq tiqpov par ghov-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf guirdeuv deuv ngae, heumyav pov, arjeuq arca heumyav jeuq heumyav ca-anr khawf deuv ghaq-eu garkawv boftaq-euq mae. Bawrtsanq sanqbof arsaq saqlar-eu naeq-aer Irsaqleqlav tsawrhaq Yawrdaq lawrbaq-anr dawqpae larkeuv taq-awr nae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr urler-eu laer ghae-eu gar arsaq saqlar taq-euq mae.